Sangka taxi driver si Juan. Sangka adlaw, samtang naga-park tana sa sangka karan-an, may nagparapit kana nga sangka lalaki. Nong, hatod mo ako sa Burungusod Street, ha? Sa atubang kang sangka mall bala. Sige, sir. Sakay run, ha. Samtang nagabiyahe sanda, nakita kang lalaki ang asawa na nga nagsulud sa sangka hotel nga may nagaagbay nga lalaki. Ginpapundo na si Juan. Dali lang, dali lang. Driver, dali lang. Hindi. Asawa ko ra. May nagaagbay kana nga lalaki? Hindi mahimo dya. Ay, ginpapundo mo, sir, haw? Rayo pa kita gani sa agtunan mo. Man-an ko. Gusto mo makakita kang 20,000 pesos sa kadya nga adlaw? Ha? Siyempre, sir, eh. 20,000 run gid ra. Ano ra, sir, haw? Pwes, tugroan ko ikaw. Sulud ka lang sa hotel nga ra. Guyodon mo pagwa ang asawa ko. Kag dar-un mo rugya, ha? Dya ay ang litrato na. Dara dya, sir, ah. Insigida, nagsulud si Juan sa hotel. Buhay-buhay, naggwa si Juan imaw kang sangka babayi. Ginakaptan na dya sa buhok, samtang nga ginaguyod paagto sa taxi. Lampingasan nga klase kang babayi. Ginapataman mo gid haw? Kag, o hindi. Bukut amo ra ang ginapapangita ko kanimo, ah. Man-an ko, sir. Asawa ko ra, sir. Ha? Kapti anay dyan, hay balikan ko pa ang asawa mo. Kapti ka mayad, sir, ha? Basi makalagyo ra.